Бисмиллахир-рахманир-рахим. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху шен хьадисехь: «Афдалул айями Ӏиндаллахи», Аллахьан гергахьа уггаре деза долуш долу деноша, йовмун нахьри, гӀурбан урс хьокхуш долу де а ду, сумма йовмул къурри, юха цунна тӀаьхьа догӀуш долу денош а ду. Кху деношкахьа вай мел хьегна долуш долчу къин марханаш кхобуш, мацаллин, хьогаллин тоьхча син, Аллахьа ялсаманца бекхам бойла вайна, Ӏарафат дийнахь вай динчу доӀанашна Аллахьа жоп лойла вайна. Иштта кху деза долуш долчу ден чохьа доьху вай, сийлахь лекха а волуш волчу Аллахье: «Аллахумма, я Аллахь, унсурна Ӏала ман Ӏадана», тхоьца мостагӀалла долуш болчарна тӀехь толам ло ахь тхуна, «ва ла таджӀалид дунья акбара хӀаммина», хӀара дуьне тхан йоккха Ӏалашо а ма е ахь, «ва ла тусаллит Ӏалайна ман ла ярхьамуна», тхох къинхетам бийр боцуш верг тхуна тӀе а ма хӀоттаве ахь. «Аллахумма аллиф байна къулубина ва аслихь зата байнина», тхан юкъаметтигаш чӀагӀъе ахь, тхан юкъаметтигаш нис а е ахь, «ва наджжина миназ-зулумати илан-нур». Боданашкара серлоне а даха ахь тхо, «ва туб Ӏалайна», тхан тоба къобалде ахь, «иннака анта-т-таввабур-рахьим», баккъалла а тоба къобалдеш верг, къинхетам беш верг ву-кх хьо. Я Аллахь, тхан массеран а гӀурбанаш къобалде ахь.